İkinci aşama olarak toz almadan çıkan halılarımızı tamamen otomatik 8 fırçayla hem alttan hem üstten yıkıyor. Dijital bir şekilde halılarımızı nezih ve güzel bir şekilde yıkayan makinemiz de budur. Bu aşamayı da halılarımız, bantımız hem geri hem düz gidiyor. Bazı halılarımızda olan lekelerimizi bantı durdurarak lekenin üzerinde fırçalar gidiyor geliyor. Yıkama yaparken tam iyi yıkanmayan halıları bantı geri çevirerek halıları bir kez daha yıkıyoruz bu aşamada.